Хьай? Хьалла йист. Прям укладка йолаш мо. Цхьа никъ ба из де. Укладка, прям идёт. Сложно вообще. Яц иштта природа. Цхьа мара яц, стоит. Не. Прям укладка чу йолаш. Тропинка болаш мо. Аз хьайилар укладка яц, лакхе тропинка ба аз бувцар. Аш мо, я? Цхьа тропинка болаш, мишта дӀабодаш. Иштта. А, иштта? А. Цхьа никъ болаш санна да, как будто дорога проложена. А так укладывать тема, это природная. Природная. Это укладывать тема. Цу лакхе тӀа Ӏо ца легаш тамаш ме. Лакхе тӀера чубоагӀа картол. Лакхе ма из. Цу лакхе вала було хьатта. Я тамаш, цига. А? С другой стороны ход хулмет цига. Цига дӀатӀавала. Иштта тӀавахалуш мучуца, цхьана тӀавахалуш. Оттуда. О, цхьа динеча. Цхьа оагӀув хургда цун, спуск еш. Ай, цу хьона гӀолла хьатӀаваларгвац, валбий? Цига вала муча. О, тӀавахалуш. С той стороны хулмет цига подход. А, цига вала дий хьа дац метта? Хьа цига вала валбий цига? Иншалла. Иштта, иштта примерно. А, иншалла. А, тӀера гӀолла валаргвий из. Ага. Ну, оно откуда опять заход? Заход. А, уйга хьавечар опять ломар. Да, да, да. Там ещё вообще сулахьа саккарбале динарч. Ханам хургба хьона цига нах. Тропинка. Никъ хургба хьона цига.